Good morning po sa inyong lahat diyan. Thank you po, thank you. Thank you po sa patamsak at pag-BG-BG po diyan. Thank you po, maraming salamat po. Thank you, thank you. Good morning sa lahat. Junjun, good morning, good morning. Janaran. Good morning Jan, good morning. Kim Conan Ranbelyo, thank you. Dapat may tamsak na yan. Good morning.
Hello, Ate Lucy, Warren, Ward, thank you. Thank you po sa pagdalaw. Chrismel TV, thank you dyan sa iyong pagpunta.
Thank you, Mike Ponce. Thank you po. Okay po, okay. Ingat, ingat, ingat po sa pagpunta sa work. Ingat po, Mike Ponce. Thank you. Thank you po sa pagdaan. Pagtambay dyan. Thank you. Chadki Cremex Angel. Good morning. Good morning po. Good morning, Ate Ella. Ella G. Ella G. Ate. Good morning.
Good morning sa lahat. Thank you. Hello, ba't hindi ka nasagot? Message ko. Hello, thank you dyan. Thank you sa iyong pagtambay dyan. At thank you rin po sa pagtamsak dyan. Magic Group, good morning. Good morning sa inyo dyan, Magic Group. Thank you sa pagdaan at pagganyan dyan. Pag PG. Thank you sa inyong pagtamsak sa aking live. Thank you po. Hello, Ate Baya. Busy daw. Saan ka naman busy? Magme-message lang. Ate Bayan. Thank you po, Ate Bayan. Thank you. Ayun, nasa lamisa. Ayan o. Ayan si Mama. Pupunta sila sa Naga mamaya mag-check up.
Ate Long, thank you, Ate Long. Ate Long, thank you po diyan. Maraming salamat.
Tawag ka, tawag ka sa akin pag ano, hindi na kita nakakausap, kita.
Ito, Ate Long, maraming salamat sa inyong pagtambay. Good night po, Ate Long.
Kuya Ibong, good morning. Good morning, Kuya Ibong. Wala pang maisip, Kuya Ibong. May isda pa naman dyan. Ba, ano na lang. Prito na lang.
Alicia, Alicia Ali, thank you. Thank you very much for coming. Midnight, thank you po. Thank you very much po. You're welcome po. You're welcome. Alicia Ali, thank you. Thank you very much for coming to my life.
Kuya Puji, good evening Kuya Puji. Thank you Kuya Puji sa patamsak. Thank you. Thank you po. Thank you po. Tayo mag-end na po. Mag-end na po tayo. Naga 2 hours na. Maraming salamat po sa inyong lahat dyan. Thank you.